Primeiru-Ministru husu ba empreza responsavel ba konstrusaun ponte Lamare-Natarbora atu garante kualidade. Iha sábadu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o lansamentu primeira pedra ba konstrusaun ponte Lamare iha Natarbora. Projetu ne'e sei gasta osan dolar amerikanu millaun 4 resin, ho durasaun tinan ida. Iha diskursu, xefe governu husu ba empreza atu garante kualidade. Sira ne'ebé ukun, tau matan ba povu nia problemas, povu nia difikuldade. Tanba ne'e, hodi hatene katak dalan di'ak uitoan ona, sei iha leten ba, sei iha ne'e, iha ne'ebá, mas kuandu udan karik, imi labele hakat liu, tanba ne'e mak ohin mai halo lansamentu fatuk dahuluk. Ita fiar katak husi Shanghai imi sei halo di'ak. Tenke di'ak. Lae. Kuandu ami Timor kuandu dehan, ne'e hatene ona. La fila ba rai ida. Hela iha ne'e. Ya, tenke di'ak. Oke? Good. Iha Natarbora, governu mós sei dezenvolve projetu planta gás naturál likefeitu. Tanba ne'e, Primeiru-Ministru husu ba joven sira atu prepara an. Halo apelu ba xefe suku sira, ba katuas sira, ko'alia ho foin-sa'e sira. Lalika ba laptop, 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 WhatsApp, WhatsApp. Buka servisu, buka aprende servisu. Tanba Natarbora sei sai fonte boot ida ba reseitas mai Timor. Mas ita bolu hotu ema mai husi liur mak servisu, ita haree de'it. Ida-ne'e. Foin-sa'e sira, imi la serve liu rai ukun-an nian. Tanba katuas sira-ne'e barak la hatene lee, la hatene hakerek. Maibé hanoin kona-ba ukun-an, ita nakar destinu ita-nia rain. Iha tempu badak, governu mós sei lansa projetu konstrusaun estrada husi Natarbora ba Fatuberliu. Ekipa kobertura, GMN.